Dari benua Amerika kita terbang ke negeri kanguru, Australia. Ada apa nih yang menarik di sana kita? Di Australia, tepatnya di Darwin, ada festival kulkas atau lemari pendingin. Kulkasnya diapain nih? Nah, jadi kulkas-kulkas bekas yang udah rusak jadi rongsokan diubah menjadi benda seni yang menarik. Dan kegiatan ini jadi bukti usaha warga untuk mendukung daur ulang. Berangkat. Puluhan kulkas tua yang sudah tidak berfungsi dipamerkan di jalanan Darwin, Australia. Tapi ada yang berbeda dengan kulkas-kulkas ini. Benda rongsokan ini telah diubah menjadi karya seni dengan warna ceria. Festival kulkas tahunan yang sudah digelar selama 5 tahun ini menampilkan lebih dari 40 kulkas sebagai contoh kalau barang yang sudah tidak terpakai bisa menjadi seni yang menarik. It's something to show people that they can do with junk or old fridges or old white goods, that there is some life after they not functioning. Festival yang mendorong daur ulang barang rongsok ini mendapat perhatian dari warga Darwin. Apalagi mereka sedang berkampanye mengatasi hawa panas tropis. Very artistic and good for recycling as well. The one I like the best is a bit more sort of 3D and comes out of the fridge a bit more. You never see anything like this anywhere else, I don't think. It's perfect. Festival tahun ini diikuti peserta dari Australia dan negara lain. Tak hanya orang dewasa, pelajar sekolah pun ikut serta meramaikan acara ini. Mereka menghias kulkas dengan tokoh legendaris Australia. I had 3 year 7 classes who had been studying Ned Kelly in their English group. When I put it to them what they wanted to do, they decided that they would try and make Ned Kelly's armour. Festival yang berakhir minggu depan ini akan melelang 3 instalasi seni kulkas untuk kegiatan amal.